Vote Thadabiuna BJP na Hairiba se karigino Makhoi Thabak Toudre na taabani powers moina full power party bani aduga hausibo sol tobang ngamdrib se karigino ba irang kaliba sokpa yauriba mamittagi pi kangdriba imaiben myam soroka tummiba usik sok wara matam sidabu hayeng hangchet amu honorable home minister la aga vote khombagi lakadoriba aduga vote khombagi lakpasida su akoi arang arak tawdana akoi ki jamaki tawdana tawdoriba husik sok imungda akoi imung sida leiriba akoi ki yum mai chaiba yang wariba imungda gotana thoiba matam sidabu akoi ki jamaki tawba matam lane hosidabu show off tawba matam lane chahi phadro ba irang sida anytime power party ba makhoi BJP ki double engine sarkar sina solve tawgedi nana tawba yara potni opposition chungare launaraga lay changjan gadam mafamda changjan de launaraga hunaraga lay hojik vote Thadabiuna BJP na Hairiba se karigino Makhoi Thabak Toudre na taabani hadaki election sida karigumba thabak phajana tawramagadi lan se nahan losillamaba akoi iram damsi santi se nahana por amagadi kaidobagi BJP vote khomna doino amta haibironi mayam khurumjari ngasi aina ngjeduriba wai si dasena ai candidate oina harakadaba nate ai isamak tha taramathoi chahi phajalakturuba ngasi irang sida ai responsible citizen amoina ai imaleba ngaktabya de ko ai share macha ama tawjaraga ai ngasi bau chanjara pasigi senjara iba mahesh tuni ni ngasi ngangjari base ai candidate amoina ngangjaba na chade yamna nungai jadaba amana kari no habi matamda chahi pharakturubni irang se ngarang nahan dagi haidi amuk terrorist singduna icham chamar prajada amuk lan hore yengbiu hairok ta hore mafam jaga jaga kautru kadangban jaga jaga yam nahuna na amu hore si hore myam se akoi hoje lan marak ni mayam se tawum jabam khangdrabani lairi se asok apan mayam ma yaure yaure ba mayam se hoje election sin mai kai ama oina puna bohonari aduda kamai tawge hai matam da suk nungai taba thodok mayam thoi basida akoi gi tawning matam da tawrapa irang se pura nemdar garbo imu ningba aduga amuk hauni matam da horakpa akoi kanano mana switch button ama sanaba man bam yauri base on off tawba man bam yauri base sigi manusi conspiracy se akoi na khangdaba yade aduna yengbiu imung da mi siba yauri tasengna nungai taba yauri yum mai chai sigi matam sida election budi tawre election se handat ki election sidi harau kumai nate celebration nate festival nate handat ki sidi akoi gi democracy oiriba akoi gi india sida akoi state sida akoi komain akoi gi mihut ama thagat la kan lan sigi lotion na bagi damak tangdu leitana leina bagi damakta komain akoi gi oiba mi ma mihut na ma chalan sigi haibagi ama oiraga di kaim kai ba leite natraga di festival oina khanba malakpa celebration oina khanba malakpa yengbiu chahi phadro ba irang sida anytime power party ba makhoi BJP ki double engine sarkar sina solve tawgedi nana tawba yara potni opposition chungare launaraga lay changjan gadam mafamda changjan de launaraga hunaraga lay double engine sarkar sisu adum tawgadaba solution purakadaba sida nana purapa yaraba adu taragadi huji vote khomna gadrane huji vote Thadabiuna BJP na Hairiba se karigino Makhoi Thabak Toudre na taabani powers moina full power party bani aduga hausibo solve tawba ngamdrib se karigino ba number 1 number 2 da sok irang kaliba sokpa yauriba mamittagi pi kangdriba imaiben myam soroka tummiba usik sok wara matam sidabu hayeng hangchet amu honorable home minister la aga vote khombagi lakadoriba aduga vote khombagi lakpasida su akoi arang arak tawdana akoi ki jamaki tawdana tawdoriba husik sok imungda akoi imung sida leiriba akoi ki yum mai chaiba yang wariba imungda gotana thoiba matam sidabu akoi ki jamaki tawba matam lane hosidabu show off tawba matam lane aduna hadaki election sida karigumba thabak phajana tawramagadi lan se nahan losillamaba akoi iram damsi santi se nahana por amagadi kaidobagi BJP vote khomna doino amta haibironi aduna sigi matam sida vote khomba laktore lakpasida akoi thabak oina sima tawrasiko thabak oina pangthokpa thabak sigi damda solution porapa la iniko hairati khara phai natabida vote khombagi oina akoi jamaki tawbaga lakpase tasengna praja moina yamna nungai jade sigi matam natte husik sengna harabada akoi gi party khudimak loi tawningam loi jamaki tawningam gani adubu tawdri se karigino haiba matamda husik sigi matam natte election se festival di oramgani celebration di oramgani adubu handaki matang se natte handaki sidi lan se lotion na pambai mu ohen se ko haiba gi damakta election se tawbagi wani sida harau kumai dawna tawba jamaki dawna tawba laiba mi dusu yamna powerful oiba hana mamang da dum ilang se lotion ba yaraba mi ni adubu sida la akanda vote khomna bagi damakta लाक्तोरी बसे लाइरिबा सरकार से सोरे सेंट्रल गवर्नमेंट सोरे स्टेट गवर्नमेंट सोरे हाइबसे सिदनुम ताबनी अदु मयाम हंदकी मतंग सिदंग आई मयाम पुनमक्ता आई कुरास दि दोन खुदिमक्ता आई खुरुमजरी बोट खोंबियु काइम काइबा लेते इसा इसा की पब्लिक इंटरेक्शन लेनबा पब्लिक नकननबा पब्लिक की ग्रीवांसेस मयाम ताबलो ताबियु सिदि काइम काइबा लेते कोई प्रोमिसेस मयाम तौबियु अदु सिदा जमकी तौदना सिदा एकता हराव कुमै की टाइप फेस्टिवल के टाइप सेलिब्रेशन की टाइप तौबसे सिदंगी तौबिगनो हाइबे सिदा ममा मयाम की थमोय आइदेगी इचिनाव मयाम की थमोय prok chakadabado adu ai akoi yengba ngamjaroi haiduna ai miyam da haijari sigi papil ai request amani miyam da ai haijari thank you so much